Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: акультуреи акультуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистрра имҩаԥнагеит агәаҭаратә палата иҟанаҵаз алкаақәа ирызку абрифинг. Аҳҭнықалақь аҿы зинда аргыларақәа раанкыларазы аҽазышәара ҟарҵоит уи ахадара. Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа ноиабр 13 рзы амҩаԥгара азгәаҭоуп ҩ-ганктәи аусеицура ицәырнаго алшарақәа рынагӡара захьӡу аурыс-аԥсуатә економикатә форум. Аусутә форум мҩаԥгахоит абжьаратәи имаҷҩи абизнеси рзы аргылареи ааглыхратәи аарыхреи, атуризми ақыҭанхамҩеи русхкқәа рырҿиара иадҳәалоу апроектқәа аинвестициақәа радыԥхьалара. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахо астолгьежьқәа рҟны ирылацәажәахоит Урыстәылеи Аԥсни еиуеиԥшым аусхкқәа рҟны русеицура шымҩаԥысуа, иара убас аԥхьаҟа хшыҩзышьҭра ҷыда зҭаху апроектқәа. Уаҵәы имҩаԥысуеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара еизамҭанытә реилатәара. Амш хәаԥштәы аҟны иарбоуп азҵаарақәа 16 рҟынӡа. Аиҳабыра реилатәараҿы ирыхәаԥшраны иҟоуп аҳәынҭқарратә еилакқәа рнапхгаҩцәа рхаҭыԥуаа рыҟаҵара, ақыҭанхамҩа аминистрра аколлегиа ашьақәырӷәӷәара, ареспубликаҿы амонументтә ҟазаразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵара, иара убас ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа есымза ирырҭо ацхырааразы аминистрцәа реилазаара ақәҵара аԥсахрақәа ралагалара. Аԥсны ахәаахәҭра аглыхратә палата Аԥсны аиустициеи дареи русеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит. Уи хықәкыс иамоуп аусҭкылаҩцәа рзинқәа рыхьчараҟны ацхыраареи иара убас рзинҵара аҩаӡара ашьҭыхреи. В целях выполнения своих задач мы хотим юридически закреплять наши взаимоотношения с теми или иными государственными учреждениями. И по своей работе Министерство юстиции для нас является одним из определяющих, так как оно регистрирует предприятия, проводит правовые экспертизы, проводит большую работу в законодательной области. Имҩаԥысит иара убас Аԥсны ахәаахәҭратә палатеи Москва аиҳабыра рҿы иҟоу аҳәынҭқарратә унитартә наплакы ахаҭарнакреи рыбжьара аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Москва аҩны адиректор лажәақәа рыла, ари аиқәшаҳаҭра ацхыраара ҟанаҵоит аҳәынҭқаррақәа рыбжьара аилибакаареи аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рырҿиареи рырӷәӷәаразы. Для нас это соглашение является очень важным, так как он нам позволит официально работать с структурами, государственными структурами Абхазии, а это, в свою очередь, расширит диапазон нашей деятельности и позволит нам организовывать мероприятия более масштабные, которые необходимы сегодня для дальнейшего развития отношений между Россией и Абхазией. Акультуреи акультуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистрра имҩаԥнагеит агәаҭаратә палата иҟанаҵаз алкаақәа ирызку абрифинг. Мызқәак раԥхьа Аԥсны Ахада идҵала агәаҭаратә палата имҩаԥнагаз аусурақәа ирылҵшәаны аҳәынҭқарратә усбарҭақәа жәпакы рҿы иԥшаан аилагарақәа. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Акультуреи акультуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистрраҿы агәаҭаратә палата аусура хацнаркит ҳазну ашықәс март мзазы. Еилкаатәын аминистрра 2013-17 шықәсқәа рзы аусушьа. Агәаҭарақәа цон шықәсык-бжак иназынаԥшуа, аминистрра адагьы игәаҭатәын уахь иаҵанакуа аобиектқәагьы. Урҭ хыԥхьаӡарала 28 ыҟоуп. Акультуреи акультуратә ҭынхақәа рыхьчареи рзы аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа лажәақәа рыла, агәаҭаратә палата иҟанаҵаз алкаа ала аиҳарак агхақәа ахьыҟоу аҳасабеилыргараҿы ауп, иҟамызт аревизиатә гәаҭарақәеи абалансқәеи. Агәаҭаратә палата иҟанаҵаз ақәҵарала араҟа иҟоуп азгәаҭарақәа, ҳара ҳхәышҭаарақәа анапхгара зызуа, урҭ нас абухгалтер хадацәа рус аҿы ирзынамгӡаз ирыгу. Арҭ нас ахәышҭаарақәа 10, 15 рҟынӡа ирымоуп дара рхатәы азгәаҭарақәа. Убри аҟнытә аҳәарагьы ҟаҳҵар сҭахуп иҳацхраарц, избанзар акультуратә хәышҭаараҿы ихадоу абухгалтер иара иус анинамыгӡа, уи иара анапхгаҩы иԥырхагахоит, иара абри, иара изҵаку аминистерствагьы иаԥырхагахоит. Апалата имҩаԥнагаз агәаҭарақәа аминистрра наҟ-наҟтәи аусура аиҿкаараҿы ахәарҭара духоит ҳәа азгәалҭоит Ельвира Арсалиаԥҳа. Ихацыркуп агхақәа рырҽеиразы аусура, аха уи макьана аамҭа аҭахуп. Убри иҟарҵаз дара рақәҵарақәа ҳара иҳахәоит нас иҟоу агхақәа азгәаҭаны, иазымхо харҭәааны, ҩаԥхьа убри аусура, нас афинанстә усура, абухгалтериа аганахьала ишьақәҳаргыларц. Даара ирацәоуп, нас, иахьа иҳадоу ҳара иусны, абри ашықәс, иара ашықәс иалоу ицо, нас, азгәаҭарақәагьы, ари иҟаҵатәу 13 шықәса рзы, 14 шықәса рзы иҟаҵамыз абалансқәа, нас иҵегьгьы иҟоуп егьырҭ, нас ара иазгәарҭаз, мызкала иузыҟаҵаӡом, аха абарҭ ҩымз-хымз ҳхы иархәаны, ҳара ҳусзуҩцәа рыла иахьа ҳзымхоз иадԥхьаланы ҳаҿуп. Абрифинг аҿы ажурналистцәа азҵаауан аҳасаб еилыргараҟны агхақәа ахьырыԥшааз аӡәыр ахара идырҵама ҳәа. Аминистр иазгәалҭеит, аҳасаб еилыргаҩцәа авба шрыҭо, аха макьана аусура рамхра азин шрымоу, иҟоу агхақәа зегьы рҽеихаанӡа. Аминистр лхаҭыԥуаҩ Баҭал Кобахьиа иҳәеит, акультуратә ҭынхақәа зегьы еидызкыло иакәу асиа шыҟам. Уи аминистрра аусура акыр иаруадаҩуеит. Иахьа имазеины иҟоуп Аҟәа ақалақь аҿы игылоу аобиектқәа рсиа, уи анышьақәырӷәӷәахалак, акультуратә ҭынхақәа рыхьчара азакәан ишаҳәо ала иалыршахоит. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа архитектуратә хаҿра ижәытәӡатәиқәа иреиуоуп. Уи Аԥсны аҳҭнықалақь даҽакы иаламҩашьо иҷыдоу ахатә цәа ахнаҵоит. Аха аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рыҩныҵҟа изакәанымкәа иргылоу ахыбрақәа рацәахеит. Шамахамзар, урҭ реиҳарак ақалақь ахаҿра бжьырхоит. Иҟалалоит дара аҭыӡшәа анырхылҿиаауагьы. Аҟәа ақалақь ахадара ари азҵаара ҳәа ақәҵаразы аҽазышәарақәа шыҟарҵогьы, иара макьана иӡбаӡамкәа иаанхоит. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ауаа рҭахрақәа иахьрызҳауа инамаданы ахатә аԥшьгаратә ргыларақәа рацәахеит. Урҭ зегьы ақалақь ахаҿра дырҿаасҭоит. Уимоу, анхацәа ирԥырхагоуп. Азакәан ишаҳәо ала, аҳҭнықалақь аҿы ари аҩыза ахыбрақәа рыргыларазы азин ыҟаӡам, аха ари аԥҟара еилазго рацәаҩуп. Создали мы новый регламент для того, чтобы упростить получение разрешения на пристройку, на строительство, значит, какого-либо строения, на выделение земельного участка. Мы очень много сделали для того, чтобы людям ускорить это всё. Поэтому очень неприятно, опять говорю, сегодня происходит событие, но у нас выхода нет. И я так думаю, что мы будем продолжать то, что сегодня начали, вот эти сносы самовольного строительства. Изҭыԥамкәа игылоу ахыбрақәа рыбжьара иҟоуп аҭыӡшәа зхылҿиаауагьы. Иаҳҳәап, Басариа 111 аҭыӡҭыԥ ала игылоу ари ахыбра, иара зыбжьагылоу аҩнқәа рыԥшәмацәа аимакра зцәырҵит, амашьынаҭыргыларҭа аҩбатәи аихагыла анахадыргыла анаҩс уи аузбекцәа ақьырала нхарҭас ианрырҭа. Хачатурианаа рҭаацәара ражәақәа рыла, ари аихагыла дара ирԥырхагоуп. Убри аан иара зтәу Тишинаа рҭаацәара ишышьақәдырӷәӷәо ала, иара аӡәгьы ԥырхага инаҭаӡом. Араҟа иҳәатәуп аихагыла азааигәара игылоу аҩнаҿы ишыҟоу жәлар рпартиа аофис, уи иалоу ауаа ари ахыбра ақәгара иаҿагылоуп. Ари лаб имастерскои акәын, дыҩналартә рхы ҟалҵеит. Абригьы лымырхыр рҭахуп ара, ауаа лывоу. Иакәым ҟазҵо, иакәым дақәымшәар ҟалаӡом уи анцәа иҟнытә, абри ирзеилкаауам, абри еилыркаар сҭахуп, намыс ыҟазар, аԥсуара ыҟазар, анцәа ишҟа ҳхы рханы ҳҳәозар, иакәым ҟарымҵаац, сара убри ауп сзыҳәо. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ауаажәларратә усқәа рзы акассациатә коллегиа аӡбамҭала амашьынаҭыргыларҭа иахадыргылаз аргылара рбгатәуп. Аӡбамҭа анагӡараз иахьа аҭыԥ ахь ианиаз Аҟәа ақалақь ахадара ахаҭарнакцәа уи анагӡара ааныркылеит. Избан акәзар, ахыбраҿы иҩноуп ауаа рымаҭәақәа реиԥш абзазаратә техникагьы. Аха ари аус иацҵахоит. Аҟәа ақалақь архитектор хада Ҭамара Лакрба лажәақәа рыла, иреиҳау аусӡбарҭа аӡбамҭа нагӡахар ауп. Елана Лашәриа, Асида Малиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра иамоу атехника харҭәаахоит ахьчара алзыршо ахәҭақәа рыла. Абри атәы аанацҳауеит аусбарҭа апресс-маҵзура. Аԥсны иааны иҟоуп арҭ амаҭәахәқәа ахьҭрыжьуа Урыстәыла абылра аҽацәыхьчаратәи иҷыдоу, егьырҭ амашьынақәеи ахьҭрыжьуа азауадқәа рҟынтәи аспециалистцәа. Ахәҭакахьала арӷәӷәара азгәаҭоуп 7 тоннак аӡы зкуа амаҭәахә, иара убас амҩақәа ахьыцәгьоу иныҟәо амашьынақәа ахәҭа ҿыцқәа рыла реиқәыршәара. Арҭ аусурақәа мҩаԥысуеит хәыда-ԥсада, Аԥсни Урыстәылеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа ирыбжьарҵахьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Аҟәа ахыркәшарахь инеиуеит тәанчара иҟоу ауааԥсыра ашәҟәы рҭаҩра. Аԥсны апрессадырраҭарала ақалақь аҟны атәанчаҩцәа ашәҟәы реиҭаҭаҩра иалагеит сентиабр 1 азы, иагьхыркәшахоит ноиабр мза алагамҭазы. Аҳҭнықалақь асоциалтә еиқәыршәара аусбарҭа анапхгаҩы Наира Бобылиова лажәақәа рыла, уи иахысыз ауааԥсыра рсиақәа дәықәырҵоит атәанчаратә фонд ахь, урҭ аԥхьаҟа Урыстәылатәи апенсиа рызшәаразы. Ашәҟәы аиҭаҽынҵара иахьымӡаз атәанчахәы рыҭара аанкылахоит асиа ҩаԥхьа рҽанырҵаанӡа. Ермантәыла аҳҭнықалақь ааигәа имҩаԥысуаз зхы иақәиҭу аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир алахәылацәа рсиа аҟнытә Аԥснытәи аспортсменцәа ахьалыргаз инамадан, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа Вагаршак Касиани, Роберт Иаилиани, Левон Галустиани аҳәамҭа ҟарҵеит. Уи аҟны ахәҭакахьала иазгәаҭоуп аполитикатә хықәкқәа рынагӡаразы аспорт ахархәара шиашам. Иҟалаз ахҭыс даара ҳгәы иалоуп, избанзар, Қырҭтәыла ахаҭарнакцәа рыгәҭакы нарыгӡеит аспорттә еиндаҭларақәа еиҿызкааз Ермантәылатәи ҳҩызцәа рыцхыраарала ҳәа азгәаҭоуп аҳәамҭаҿы. Адепутатцәа иҟалаз иақәыӡбеит, агәыӷрагьы аадырԥшит ас еиԥш иҟоу ахҭысқәа Ермантәыла уаҳа ишыҟамло азы. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Ажьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа! Аӡқәеи аҳауеи рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауала, уаҵәы амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара ҳаракы. Маҷк аԥсҭҳәақәа хылоит, аха ақәа леиӡом. Аҳауа ԥхара ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит, аԥша еизадоуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аҳауа-қәыӷәӷәара ақәнагаҿы иҟоуп, аҳауа ацәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 70% ҟалоит. Ашьхара амш шәшьуеит. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну: Аибӷа уахынла 4 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа. Ԥсҳәы уахынла 4 градуск, ҽынла 12 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Лаҭа уахынла 5 градуск, ҽынла 13 градус рҟынӡа инаӡоит. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, Гал уахынла 9 градуск, ҽынла 19 градус. Тҟәарчал уахынла 6 градуск, ҽынла 14 градус рҟынӡа. Очамчыра уахынла 9 градуск, ҽынла 19 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Гәылрыԥшь уахынла 9 градуск, ҽынла 20 градус ыҟоуп. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа акурорттә қалақьқәа: Гагра уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа иԥхарахоит. Пицунда уахынла 9 градуск, ҽынла 19 градус ыҟоуп. Гәдоуҭа уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц уахынла 11, ҽынла 21 градус рҟынӡа. Аҟәа аҳауа-ԥхара уахынла 10 градус, ҽынла 20 градус, амшын аӡы аҟәандара акәзар, 20 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы аманшәалареи аихьӡарақәеи шәыцзааит. Абзиараз. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.